Huria ni Tuhanta di bagasan Jesus Kristus, tapasada ma rohanta, martangiang hita. Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma mangaramoti angka ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhan i. Mangkuling ma Ho ale Tuhan, nunga rade hami saluhutna laho manangihon hataM di bagasan Kristus Tuhan. Amen. Hata ni Tuhan na sahat tu hita di bagasan partingkian on, dienet ma i sian buku 2 Timoteus bindu 2, mamungka ma i sian ayat 1 mansohot sahat tu ayat 13. Songon on ma hata ni Tuhan. On pe ale anaha, margogo ma ho marhitehite asi ni roha ni Kristus Jesus. Jadi ma binegem sian ahu di adopan ni torop sitindangi, i ma pasahat tu halak haposan, angka na tau mangajari na asing. Gabe dongan manaon haporsuan ma ho, songon parangan na denggan di Kristus Jesus. Ndang olo alit parporang tu angka ulaon pandaraman, asa halomoan ibana di na mansuru ibana. Nang na marsiadu pe, ndang dipartumpali ia so tigor paraloanna. Ingkon siula hauma i, jumolo taruli di parbuena. Antusi na hudok i, ai lehonon ni Tuhan i do tu ho roha mangarti saluhutna i. Paingotingot ma Jesus Kristus naung dipangolu sian angka na mate, na sian pinompar ni si Daud, hombar tu na hubaritahon i. Ala ni i do ahu manaon na porsuk pola tarrante songon siula hajahaton, alai ndang tarrante anggo hata ni Debata. Dibahen i, benget do rohangku manaon saluhutna i, ala ni angka na tarpillit, asa dohot nasida taruli di haluaon, na di bagasan Kristus Jesus, dohot di hasangapon salelenglelengna i. Haposan do hata on, anggo donganna do hita tu hamatean, dongananna ma nang tu hangoluan. Anggo benget hita manaon, rap mangarajai ma hita sogot. Molo mansoadahon hita, dohot ma ibana mansoadahon hita. So haposan pe hita, tong do haposan anggo ibana. Ai ndang tarsoadahonsa dirina. I do panjahonna. Huria ni Tuhan, na hinaholongan di bagasan Tuhanta Jesus Kristus. Tontu molo adong jolma manogihon hita mangulahon angka na denggan asa taruli, asa marolopolop, asa martua hita, pasti do hatop taoloi, jala hatop taulahon hombar tu panuron. Alai di bagasan turpuk jamita on marasing do tu pandohan i. Ditogihon apostel Paulus do si Timoteus asa tongtong ibana gabe dongan ni apostel i manaon haporsuhon. Gabe dongan ni apostel i mangadopi angka parungkilon. Jala gabe dongan ni apostel i mambaritahon angka hata ni Tuhan. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhanta Jesus Kristus. Ganup jolma na diigil di bagasan ngoluna padaohon angka haporsuhon. Na diigil di bagasan ngolu, songon dia do asa dapot angka pandaraman, asa martua, asa marolopolop. Bahkan ragam do dipatupa jolma asa dapotna tua di bagasan ngoluna. Ale amang inang na hinaholongan di bagasan Tuhanta Jesus Kristus. Sude jolma mangigil las ni roha. Alai faktana ndang sude jolma marlas ni roha. Sude jolma naeng pasidingkon angka parungkilon, angka haporsuhon. Alai sude do jolma hea manaon na porsuk. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhanta Jesus Kristus. Boasa ditogihon apostel i si Timoteus asa dohot manaon haporsuhon? Haporsuhon na songon dia? Haporsuhon na naeng adopan ni si Timoteus di bagasan angka panghobasionna di tonga-tonga ni huria i. I ma haporsuhon ala mangkajongjongkon hata ni Tuhan. I ma haporsuhon ala mambaritahon barita na uli taringot tu haluaon na pinasahat ni Jesus Kristus. Haporsuhon ala mangulahon angka hatigoran di bagasan parngoluon. Boasa gabe haporsuhon i? Saluhutna gabe haporsuhon di siala godang jolma ndang satolop tu haporseaon i. Godang jolma mangalelei angka jolma partigor. Jala godang jolma na naeng pamatehon angka parbarita na uli. Huria na hinaholongan di bagasan Tuhanta Jesus Kristus. Di bagasan panogion na pinasahat ni apostel Paulus, dibaen apostel i do songon tudos-tudos. Sahalak parbarita na uli, doshon ma imana tu sahalak prajurit na so mangkaringkothon angka hal pandaraman di bagasan parngoluon. Sahalak parbarita na uli, dos ma i tu jolma na marsiadu. Manang di bahasa Indonesia didokhon olahragawan. Na ingkon tongtong ibana mangalatih dirina. Asa aha na pinarsinta ni rohana jumpang. Parbarita na uli doshon ma i songon pangula. Na tongtong ibana mangula angka ulaonna, paima jumpang tingkina mamanen. Jala taruli ibana di parbue na niulana. Jala asa boi taruli mandapothon angka na denggan, butuh kerja keras, butuh ketekunan, butuh kesabaran, butuh pengorbanan. Maka pengorbanan yang lebih penting, sehingga lewat pengorbanan itu akan ada sebuah penderitaan yang tidak terbilangkan, yang tidak terbahasakan. Penderitaan yang membuat diri ini seakan-akan hancur lebur. Tetapi dengan iman percaya, dengan keyakinan yang benar, angka ulaon na diulahon angka parbarita na uli, di tingkina jumpang las ni roha, alai ndang hombar tu pangantusion manang tingkinta, hombar tu lomo ni roha ni Debata dohot tu tingki ni Debata. Alani i damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhanta Jesus Kristus. Dihatindanghon apostel i do songon dia holong ni Debata na tongtong sahat tu bagasan parngoluon ni angka ganup jolma. Songon dia holong ni Debata na tongtong mambahen hita gabe haposan. Songon dia Debata nang gabe haposan di bagasan parngoluonta, nang pe hita ndang gabe haposan dope. Alani i damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhanta Jesus Kristus. Hombar tu ojahan na sahat tu hita di bagasan partingkian on, didok tu hita dohot manaon na porsuk songon parangan ni Kristus. Aha do na naeng botoonta sian hata ni Debata on? Na parjolo sahali, angka jolma na porsea di bagasan parngoluonna siganup ari, ingkon tongtong ibana hot di bagasan hatigoran ni Debata, nang pe godang angka sitaonon di bagasan parngoluonna. Penderitaan yang kita rasakan, yang kita alami, sesungguhnya bukanlah penderitaan karena disebabkan sebuah dosa, sebuah pelanggaran, sebuah kelalaian. Tetapi penderitaan bagi orang benar adalah bagaimana dia harus mengorbankan segala sesuatunya untuk menunjukkan kebenaran di tengah-tengah dunia yang tidak benar ini lagi. Yang artinya seperti apa? Kita sekarang ini diperhadapkan dengan dunia yang sangat kacau. Kita sekarang ini diperhadapkan dengan dunia yang penuh ketidakadilan. Kita sekarang ini diperhadapkan dengan dunia yang penuh dengan penindasan. Maka selaku orang yang ikut menderita sebagai prajurit Kristus, harus senantiasa mengorbankan segala sesuatunya untuk menunjukkan kebenaran sebagaimana yang Yesus inginkan di dalam kehidupan kita. Maka penderitaan kita bukanlah penderitaan karena disebabkan oleh pelanggaran dan dosa kita. Tetapi penderitaan kita adalah sebuah penderitaan karena mempertahankan kebenaran sesuai dengan kehendak Kristus. Alani i do amang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhanta Jesus Kristus. Molo tung pe hita marsitaonon di bagasan parngoluonta, ndada alani angka pangalahonta na rumar sian adopan ni Debata. Alai sitaonon i alani angka hatigoran. Memang dokdok do amang inang mangoloi hata ni Tuhan. Dokdok do naeng bongot tu bagas ni Debata, tu gareja ibaratna. Harus ada pengorbanan di sana. Ingkon i ma takorbanhon do tingkinta, takorbanhon i ma ari-arinta, takorbanhon dirinta. Alai justru di bagasan angka pengorbanan na tapatupa i ma tangkas taboto na gabe haposan ni Debata do hita di bagasan ngolunta siganup ari. I ma na parjolo. Na paduahon da amang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhanta Jesus Kristus. Sian hata ni Debata on naeng diajari tu hita ganup marsada-sada. Angka jolma na manaon na porsuk songon parangan ni Kristus. Berarti ibana ingkon gabe haposan. Jala di bagasan haposan i tongtong ibana benget marroha di bagasan angka ulaon. Saonnari amang inang, tabaen ma jo sada ruji-ruji di bagasan parngoluonta. Boha hita di tonga-tonga rumah tangganta? Nga gabe haposan hita? Manang selalu dope hita di bagasan parrumatanggaon, di bagasan ngolu siganup ari, selalu dicurigai, ndang gabe haposan. Alai marhite-hite hata ni Tuhan on, alana Kristus na tahaporseai gabe haposan di bagasan parngoluonta. Tongtong ibana mangkaholongi hita. Nang hita pe, ingkon mian ma hita di bagasan holong ni Jesus Kristus i, ingkon gabe haposan ma hita di bagasan angka ngolunta siganup ari. Jolma na gabe parangan ni Kristus, ingkon gabe haposan do di bagasan ngoluna siganup ari. Na parpudi sahali damang dainang, sian hata ni Tuhan on naeng tangkas ma dipasahat tu hita, asa tongtong hita marbenget ni roha manaon angka na masa di bagasan parngoluon. Marbenget ni roha berarti ndang gabe marungut-ungut molo tung pe ro angka na andul sian roha dohot pingkiran. Marbenget ni roha ndang gabe mardandi sumurut haporseaon di tingki ro angka hasusaan. Alai marbenget ni roha tongtong diulahon nang di bagasan hasusaan, nang di bagasan angka hinauli, tongtong marbenget ni roha. Benget ni roha, hataridaan na gabe tapelehon do dirinta gabe parangan ni Kristus. Benget ni roha gabe hataridaan naung gabe parbarita na uli do hita hombar tu lomo ni roha ni Debata, hombar tu angka ulaonta siganup ari. Ingot hamuna ma amang inang, hita angka jolma na porsea, Ditodo Debata di bagasan Jesus Kristus, asa gabe paranganna hita mambaritahon holong ni Debata, mambaritahon basabasa ni Debata, mambaritahon angka hinauli naung pinatupa ni Debata di bagasan Jesus Kristus tu luat portibi on, tarlumobi tu hita angka manisia. Amen. Martangiang hita. Mauliate Tuhan, hupasahat rohanami tu Ho, di denggan ni basam, di asi ni roham naung tongtong dilehonmu tu bagasan ngolunami. Nunga taruli hami marhitehite hatam, ajari ma tutu hami, asa tongtong marhaposan holan tu Ho sambing, asa tongtong hami pataridahon na gabe paranganmu do hami di bagasan angka ngolunami siganup ari. Di bagasan Kristus.